ribu dalam satu produk, saya target pasarnya itu pelajar, mahasiswa, dan terkadang untuk orang tua siswa-siswi juga menyukainya seperti itu. Nah, target pasarnya adalah orang-orang tersebut seperti itu. Tapi gimana sih caranya supaya Mbak Fani itu bisa memasarkan produk ini? Kalau misalnya untuk zaman sekarang ya Mbak Clara, untuk produk-produk di zaman sekarang itu yang pertama saya memasarkannya itu melalui online. Sudah banyak sih marketplace yang dapat menjajakannya ya. Nah, terus yang kedua saya juga membuka outletnya itu di Jalan Kebun Kaung nomor 7 Mbak Clara. Baik, untuk selanjutnya pertanyaan dari saya Mbak Fani, apa tolak ukur Mbak Fani menentukan harga penjualan? Untuk saya menjual produk tersebut ya terutama dari HPP ya, cost of goods sold-nya nih. Nah, saya menjual produk ini tuh melihat dulu HPP-nya berapa, dan dari situ saya akan membentukkan benefitnya yang saya ambil itu berapa sih. Nah, seperti itu. Misalkan saya ingin membuat margin untuk saya sebesar 50%, maka saya lihat dulu HPP-nya dan saya markup sebesar 50% seperti itu. Selanjutnya, berapa biaya bahan baku yang diperlukan untuk memproduksi project stick ini? Untuk membuat produk ini saya itu tuh sekitar 250.000 per hari, dan jika dikakumulasikan dalam satu minggu itu sekitar 1.700.000, dan kalau rame itu bisa mencapai 2 juta dalam seminggu untuk APP-nya saja ya Mbak. Mbak Fani habis dalam satu hari, berapa kira-kira keuntungan yang bisa didapat oleh Mbak Fani sendiri? Jika saya menggunakan HPP yang tadi ya Mbak ya sebesar 250.000, saya dapat margin itu biasanya sekitar setengahnya, jadi sama ya 250.000. Tapi jika misalkan tadi HPP saya naik, misalkan penjualan dalam hari tersebut itu lumayan